ini kita semua ada peluang untuk mendengar satu ceramah yang menarik. Tajuknya, pemimpin manakah yang dapat anda percaya? Jadi, sila beri sepenuh perhatian anda kepada penceramah kita, Saudara Alan. Silakan. Ya, pada masa kini banyak orang mereka kecewa terhadap pemimpin manusia. Mereka sangat kecewa terhadap pemimpin politik, agama, bahkan perniagaan. Kenapa mereka selalu buat kesalahan yang membawa banyak penderitaan? Mungkin mereka terlibat dalam korupsi atau penyelewengan, ataupun mereka tamak akan kuasa sehingga mula menganiaya orang lain. Jadi ini banyak penderitaan berlaku. Jadi banyak orang mereka sangat kecewa terhadap pemimpin manusia. Sebenarnya Bible telah beritahu kita bahawa pemimpin manusia sama sekali gagal. Kita baca di Yeremia bab 10. Yeremia 10 ayat 23. Yeremia 10 ayat 23 ya. Ini kata, "Ya Yehova, aku tahu benar bahawa manusia tidak berkuasa untuk menentukan jalan hidupnya. Bahkan manusia yang sedang berjalan pun tidak dapat mengarahkan langkahnya." Adakah anda setuju ini kenyataan? So tentu manusia tidak ada kuasa untuk menentu jalan hidup. Bahkan manusia sendiri tidak sempurna. Boleh tak orang yang tidak sempurna mengawal orang lain? Tidak kan? Sebab dia tidak sempurna Jadi tidak sempurna memang ada banyak kesilapan. Dan orang yang di bawah pimpinan itu juga akan menderita. Ya, jadi manusia memang tidak dicipta untuk menentu langkahnya. Ini satu hakikat. Dan tapi kita dalam Bible beritahu kita ada satu pemimpin yang boleh kita percayai. Siapa dia? Dia ialah Yesus Kristus, atau juga digelar sebagai Mesias yang diutus. Dan dalam Bible di buku Daniel dia ada beri kita gambaran tentang ini. Mari kita baca buku Daniel. Buku Daniel bab 7 ayat 13 dan 14. Ini satu gambaran yang terjadi di syurga, di mana Tuhan Yehova memberi kuasa pada Yesus. Daniel 7, 13, 14. Saya baca ya. "Kemudian dalam penglihatanku pada malam itu, aku nampak seorang yang kelihatan seperti anak manusia. Dia datang diliputi awan di langit. Lalu diizinkan untuk menghadap dia yang lanjut usia. Anak manusia itu dibawa ke hadirat dia yang lanjut usia." Okey, kita stop sini. Okey, sini ada dua pribadi ya. Okey. Anak manusia itu ialah Yesus lah. Okey. Dan di sini kata ada satu lagi pribadi. Dia yang lanjut usia. Dia yang lanjut usia itu merujuk pada Yehova lah. Okey. Tuhan lah. Okey. Dan di ayat 14, "Lalu diberi kuasa pemerintahan, kemuliaan dan sebuah kerajaan agar orang dari semua bangsa, suku dan bahasa melayaninya. Pemerintahannya kekal dan tidak akan berakhir, dan kerajaannya tidak akan dimusnahkan." Ya, jadi ini gambaran di mana Yehova
tercatat dalam ayat 13 ni ya, dia yang lanjut usia lah. Okey, Yehova melantiklah anak dia, iaitu anak manusia Yesus lah. Okey, kuasa pemerintahan. Ya. Jadi Yesus memang seorang pemimpin yang harus kita percayai, kerana sumber kuasanya berasal daripada Yehova, kerana Yehova yang melantik dia ya. Dan semasa Yesus hidup di bumi, okey, kita baca kisah dia, okey, yang menunjukkan dia memang ada kebolehan atau kemampuan untuk jadi seorang pemimpin yang penuh dengan kasih sayang. Kita lihat banyak contoh. Contohnya dia ada satu kisah di mana dia memberi makanan kepada lebih 5,000 orang. Okay. Di samping itu dia juga ada belas kasihan terhadap mereka yang sakit, menderita. Kita baca satu kisah di sini. Markus bab 1 ayat 40 hingga 42. Sebenarnya Yesus pun penuh perasaan juga. Dia melihat orang yang menderita, contohnya tempang, penyakit kusta, buta dan sebagainya. Dan bila dia menyembuh mereka, Yesus ada belas kasihan. Jadi inilah pemimpin yang kita mahu. Okay. Markus bab 1 ayat 40 hingga 42. Markus bab 1 ayat 40 hingga 42 sini kata, kemudian seorang pesakit kusta datang lalu berlutut di hadapannya dan dia merayu, jika Tuan rela, Tuan dapat menyembuhkan aku. Yesus, kita lihat di sini ya, Yesus, perasaan Yesus bagaimana? Dia kata sini, mengasihinya. Lalu menghulurkan tangannya dan menyentuh lelaki itu sambil berkata, aku rela. Sembuhlah. Ayat 42, dengan serta-merta penyakit kustanya hilang dan dia pun sembuh. Ya, jadi di ayat 41 menunjukkan Yesus memang dia sembuh, mahu sembuh, tapi bukan saja mahu sembuh itu orang pesakit kusta, tapi dia mengasihi. Jadi dia tahu penderitaan yang dilalui oleh pesakit kusta itu. Jadi tidakkah kita sangat bersyukur kerana ada pemimpin seperti ini? Ya memang ya. Dan di samping itu dia juga mengasaskan ini kerja penyebaran. Okay. Dia melatih murid-muridnya untuk menyebar tentang kerajaan dia yang akan datang. Ya, jadi kemudian kita dapat baca tu kisah bila Yesus telah korbankan diri untuk kita, nyawa kita, untuk dosa kita ditebus. Okay. Dan setelah itu dia dibangkitkan ke syurga. Apa dia buat Yesus di syurga? Ya, sebenarnya Yesus masih aktif memimpin pengikutnya. Sejak tahun 1914, Yesus Yesus jadi raja dan dia mengambil pimpinan dalam kerja penyebaran di bumi ini serta aturan-aturan organisasi di bumi ini. Okey, kita lihat satu gambar raja. Mari lihat, sila paparkan itu gambar tersebut untuk dapat satu gambaran. Okey. Ya. Setelah Yesus dibangkitkan ke syurga, okey, dan telah jadi raja sejak 1914, dia tetap aktif. Dan kita lihat dalam gambar ni ya,
Contohnya dia melantik para saudara untuk menjaga sidang macam penetua, penyelia lita dan sebagainya. Okay. Di samping itu dia menggunakan malaikat, okay, untuk membimbing kerja penyebaran kita. Dan organisasi kita pun teratur. Organisasi kita ada banyak latihan untuk kita. Contohnya sekolah perintis, latihan untuk warga battle, sekolah untuk penetua dan sebagainya lah, dan juga berkhidmat sepenuh masa. Jadi ini semua menunjukkan Yesus dia memimpin ini semua kerja lah. Okay. Ya, dan di samping itu kuasa suci dari Yehova juga bekerja di kalangan umatnya, di kalangan kita semualah. Okay. Ya, jadi kita baca satu ayat. Wahyu bab 11 ayat 15. Terima kasih atas gambar itu ya. Okay. Wahyu bab 11 ayat 15. Wahyu bab 11 ayat 15. Ayat ini sudah betul-betul nyata beritahu kita memang Yesus telah meminta di syurga ya. Ayat 15 kata, selepas itu malaikat ketujuh meniup trompetnya, lalu kedengaran suara-suara lantang di syurga yang berseru, Kerajaan Tuhan kita dan Kristusnya sedang memerintah dunia, dan dia akan memerintah sebagai Raja buat selama-lamanya. Ya, sudah nyata banyak bukti yang menunjukkan kerajaan Tuhan sudah memerintah di syurga. Kita lihat kerja-kerja di organisasi kita semakin berkembang. Kerja-kerja penyebaran pun berkembang. Setiap tahun banyak orang dibaptis, banyak orang datang dalam kebenaran, dan juga kerja-kerja lain macam bantuan bencana alam, kerja membina pejabat cawangan dan sebagainya. Jadi ini semua teratur, sedang dijalankan. Okay? Jadi ini menunjukkan memang ada pemimpin yang menjaga ini semualah. Okay? Jadi suatu bukti dia ialah Yesus. Ya, jadi kita sudah tahu Yesus ialah pemimpin yang terbaik, okay? Dan kita mengakuinya. Jadi soalannya, bagaimana kita ingin menerima pimpinan Yesus? Bagaimana kita menerima ya? Okay. Bagi kita yang telah dibaptis, okay, ini menunjukkan bila kita dibaptis, kita ingin hidup di bawah pimpinan Yesus. Bagi anda semua yang masih belajar Bible, okay. Saya galakkan anda semua untuk terus belajar Bible, okay. Terus menimba ilmu yang sama, okay, yang ada yang benarnya lah, kebenaran dalam Bible, okay. Dan juga kita tahu melalui pembelajaran Bible, okay, kita juga harus macam ubah suai kehidupan kita. Kalau ada sesetengah sikap atau perbuatan yang tidak selaras dengan Bible, kita juga harus ubah suaikan. Dan juga kita ingin kongsi kebenaran ini pada orang lain. Jadi ini semua menunjukkan kita mahu menerima pimpinan Yesus ya. Dan kemudian kita harus berusaha sehingga dibaptis ya. Okay. Ya, mari kita baca satu ayat. 1 Petrus bab 2 ayat 21. 1 Petrus bab 2 ayat 21.
Ya, jadi setelah kita dibaptis jadi umat Yehova, kita terus berusaha ikut teladan Yesus. Ini sebenarnya satu usaha berlanjutan. Ya. Okay. Kita tak boleh berhenti lepas dibaptis, kita berhenti kata, oh saya sudah baktikan diri pada Yehova, saya tak mau berusaha. Tidak ya. Sebenarnya usaha ini berlanjutan selama-lamanya. Kita baca di 1 Petrus 2 ayat 21. Sebenarnya kamu dipanggil untuk menempuh haluan ini kerana Kristus sendiri sudah menderita bagi kamu dan memberi kamu teladan agar kamu mengikut jejaknya dengan teliti. Ya. Jadi Yesus telah bagi satu contoh bagi kita untuk ikut jejaknya. Jadi bila kita dibaktikan diri ya, terus ikut teladan Yesus. Jadi digalakkan untuk terus. Memang kadang-kadang susah ya. Kita susah sebab kita manusia berdosa. Okay? Ada kalanya kita tersandung ataupun buat kesilapan. Ya. Tapi kita bangkit semula. Okay? Jangan putus asa dan terus berjalan dalam kebenaran dan ubahlah ataupun perbaikilah kesilapan kita ya. Okey. Jadi dengan ini menunjukkan kita memang mahu tunduk ataupun terima pimpinan Yesus. Ya. Kita baca di satu lagi ayat Matius bab 16. Matius 16 ayat 24. Ayat 24. Matius. Kemudian Yesus memberitahu murid-muridnya, jika sesiapa ingin mengikutku, hendaklah dia menolak kepentingan sendiri, memikul tiang siksaannya dan terus mengikut aku. Jadi bila kita mahu ikut Yesus memang ada cabaran dia lah. Seperti ayat sini kata, kita perlu menolak kepentingan diri, memikut yang sesaat dan terus mengikut. Okey, menolak kepentingan sendiri artinya kita mengutamakan kerajaan Tuhan lah. Okey. Artinya kita tidak ikut seperti orang duniawi yang mengejar kewangan, kemewahan di dunia. Tidak ikut mereka jadi macam ada kedudukan sosial yang tinggi di dunia, tidak ya. Sebaliknya kita utamakan kerajaan Tuhan dan sini kata memikul tiang siksaan. Artinya kita diberitahu bahawa memang kita akan dianiaya ataupun diejek lah, sama ada dari segi fizikal ataupun secara mental dan sebagainya lah. Okay. Jadi Yesus pun beritahu kita ini bukan mudah lah, tapi kita harus terus ikut dia dan kita pasti akan menikmati ganjalannya dalam di dunia baru nanti. Okay, di dunia baru nanti Yesus dan Yehova akan memberi ganjaran dan memberkati kita segala pengorbanan yang kita terpaksa korbankan dalam dunia syaitan. Ya, jadi Yesus dan Yehova mereka ingat pengorbanan kita. Jadi kita harus teruslah dalam jalan kebenaran ini. Okey. Dan kita akan lihat satu video, okey. Okey, ini video tentang dua kisah. Seorang saudara dari Amerika Syarikat dan seorang saudari dari Korea. Mereka pada mulanya menghadapi kesusahan. Tapi mereka terus berusaha. Semasa mereka belajar Bible ada banyak
kesusahan yang mereka harus menempuh. Jadi mari kita lihat video tersebut. Saya mainkan video. Terima kasih. Apabila istri saya mula belajar Bible dengan saksi-saksi Yehova, saya langsung tidak suka hal itu. Masa itu, saya suka minum dan bercerita dengan kawan saya. Itulah apa yang saya betul-betul suka. Mantua saya selalu menyambut hari jadi dan perayaan tradisional. Walaupun saya mengandung, saya masih tolong buat persiapan karena ini buat mereka gembira. Saya rasa membaca Bible dapat bantu saya dan anak dalam kandungan saya. Kebetulan, saksi-saksi Yehova mengunjungi saya. Saya kagum dengan perubahan istri saya. Dia mula layan saya dengan lebih baik. Dia lebih mengasihi saya dan hal itu buat saya ingin belajar Bible. Bila saya mula belajar Bible, saya risau kerana jika saya dibaptis, saya perlu tinggalkan semua yang saya suka lakukan dahulu. Hal ini tidak mudah kerana saya suka minum dengan kawan saya. Lagipun, saya tidak mahu orang lain beritahu saya apa yang saya harus lakukan. Saya belajar dari Bible bahwa sembah nenek moyang itu salah. Bila saya beritahu keluarga saya tidak mau ikut serta lagi, suami saya sangat marah. Saya rasa bersalah karena saya membuat mantua saya kecewa. Jadi saya rasa saya tidak pilihan lain kecuali berhenti belajar Bible. Pada satu hari, semasa saya sedang menangis, guru Bible saya dan kawannya datang melawat saya. Dia peluk saya dan tenangkan hati saya. Dia galakkan saya membaca Kisah Ayub. Saya juga fikir teladan Yesus. Dia korbankan nyawanya biarpun menghadapi banyak cobaan dan dihina orang. Jadi saya bertekad untuk tetap setia kepada Tuhan dan terus belajar Bible. Kawan saya pada masa itu bukan orang yang baik, tetapi saksi-saksi Yehova memang orang yang baik. Mereka sangat jujur. Jadi saya ubah fikiran saya. Saya mula belajar Bible sekali lagi dan akhirnya dibaptis. Tibalah hari saya dibaptis. Pada saat itu saya tahu saya sudah tewaskan setan. Sekarang, saya sangat puas hati. Saya sudah berubah dan saya rasa sangat gembira menyembah Yehova dan menjadi umatnya. Saya telah mendapat banyak berkat. Salah satunya, menginjil bersama istri saya. Sedihnya, dia sudah meninggal. Tetapi saya tahu saya akan jumpanya tidak lama lagi. Suami saya hadiri peringatan. Saya amat gembira kerana dia mungkin akan sembah Yehova bersama saya. Ya, terima kasih atas menonton video tersebut ya. Ya, jadi dari video itu kita dapat belajar memang ada cabaran yang kita harus tempuhi. Macam itu saudara di Amerika Syarikat, okey. Tadi kita sudah lihat dia ada tabiat suka minum. Minum bersama dengan kawan. Tapi bila dia mula belajar, dia perlu korbankan ini semua. Begitu dengan itu saudari dari Korea yang tadi kita lihat dalam video itu, okey. Bila dia belajar Bible, dia tahu menyembah sembahan, menyembah nenek moyang itu salah. Itu penyembahan palsu. Jadi dia perlu mengharungi banyak cabaran. Dan kita lihat keluarga dia, suami dia pun marah dia, ibu mentua dia pun marah dia dan sebagainya. Jadi, tapi mereka tetap lakukan apa yang benar dalam Bible. Dan di samping itu mereka renungkan contoh Yesus. Ya. Dan selepas itu mereka membaktikan diri, mereka terima banyak berkat daripada Yehova. Contohnya ada keluarga rohani di sidang. Dan di samping itu kita lihat itu saudari di Korea itu dia punya suami sudah mula
menghadiri malam peringatan. Jadi ini menunjukkan dengan sikap kita atau pendirian kita dalam kebenaran, ini macam boleh menarik orang lain dalam kebenaran. Jadi kita digalakkan untuk terus dalam ini jalan kebenaran. Ya. Dan tidak lama lagi kita tahu dunia syaitan ini akan lenyap. Dunia baru akan sampai tidak lama lagi. Ya. Dan di dunia baru nanti kita akan menikmati banyak berkat. Ya. Kita baca di 2 Petrus bab 3 ayat 13. Ini ayat yang berkatakan memberi kita ketekatan, artinya memberi kita tekad untuk terus tetap dalam kebenaran ini. 2 Petrus bab 3 2 Petrus bab 3 ayat 13. Okey. Tetapi kita menantikan apa yang sudah dijanjikan Tuhan, iaitu langit baru dan bumi baru. Di situ perkara-perkara yang baik akan berkekalan. Okey, langit baru ialah merujuk pada pemerintahan baru, iaitu kerajaan Tuhan. Okey. Bumi ialah masyarakat yang baru. Okey. Dan kita lihat di akhir ayat 13, perkara-perkara yang baik akan berkekalan. Itu yang memberi kita kegembiraan, sukacita. Okay. Ini perkara yang sangat menggembirakan, iaitu perkara baik akan berkekalan di bawah pemerintahan kerajaan Tuhan. Ya, jadi dengan ini kita terus menerima pimpinan Yesus. Dan di samping itu kita terus tetap dalam jalan kebenaran, dan kita yakin kita akan mendapat berkat yang berlimpah-limpah di dunia baru nanti. Terima kasih.